The early trends have started trickling in when it comes to the bi-pole battle in 7 of these states, especially in Punjab. We see the Aam Aadmi Party is taking lead. When it comes to most of these states, the opposition parties seem to be taking lead. Congress, of course, taking lead in all seats in Himachal Pradesh. CM Sukhvinder Sukh, whose wife is leading ahead of the BJP. And in terms of West Bengal as well, the TMC leading in most of the seats. This DMK, of course, leads in Tamil Nadu, and the JDU, I beg your pardon, leading in Purnia in Bihar. The BJP facing setbacks at this point. There is a possibility that the BJP is facing a setback in the temple town of Badrinath in Himachal Pradesh as well. Now remember, there is a fight for these seats, 13 seats in 7 of these states. My colleague Gurpreet joins us from Punjab. Gurpreet, take us through the latest coming in from Punjab. The Aam Aadmi Party, of course, seeing a lead in Jalandhar West. Well, yes, of course, this is the trend which we are observing at this point of time. There is a huge lead of Aam Aadmi Party from Jalandhar by-election. One of the leaders from Aam Aadmi Party, he is with us. We will talk to him. So, sir, what is your strength for such a big lead? So far, the trend is coming in your favor. देखिए, सबसे पहले तो जलंधर वेस्ट के जो वोटर हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद, जो ऐतिहासिक जीत उन्होंने आम आदमी पार्टी को दी है। हम पहले भी कहते रहे हैं, जब लोकसभा का इलेक्शन हुआ था, कोई नेशनल पार्लियामेंट का इलेक्शन है, उसमें लोग देखते हैं कि सरकार किसकी बनने वाली है, या मोदी की बनेगी या कांग्रेस की बनेगी। तो लेकिन लोगों ने बड़ा किंतु परंतु किया कि आम आदमी पार्टी से लोग दूर हट गए हैं। लेकिन अब आपके सामने है, जिस तरीके की थंपिंग मेजॉरिटी, इतनी बड़ी गिनती में वोटें उन्होंने हमारे को डाली हैं, एक बार उन्होंने फिर इसके ऊपर मोहर लगा दी है। तो क्या मतलब आप कह रहे हैं मोहर लगा दी, क्या लग रहा है कि क्या लोगों के मन में क्या चल रहा है? आपने 2.5 साल लगातार सरकार चलाई, क्या लग रहा है कि जो आपके काम की है या पॉलिसी है उस पर मोहर लगाई है लोग? बिल्कुल, हमने तो पहले भी जो है काम के आधार पे वोटें मांगी थी, अब भी काम के आधार पे वोटें मांगी। लोग देख रहे हैं पिछले 2-2.25 साल से किस तरीके से जो पंजाब में मान साहब की सरकार है, उन्होंने लोगों की राजनीति की है, लोगों को रोजगार दिया है, नए स्कूल बनाए हैं, ठीक है, वहाँ पे शिक्षा का सुधार किया है, अस्पताल बनाए हैं, ठीक है ना, किसानों की बाजू पकड़ी है, ठीक है ना। तो हर फील्ड में हमने काम किया। लोग काम की राजनीति को पसंद करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह था कि इस इलेक्शन में हमारे मुख्यमंत्री से लेके हमारे नीचे के वर्कर तक हर एक ने एक वोटर के पास गए हैं, वो एक बूथ के ऊपर गए हैं वो, और उसी का नतीजा है कि हमने इतनी बड़ी मार्जिन के साथ वहां से हमने ये जीत दर्ज की है। तो बिल्कुल बड़ी मार्जिन से जीत दर्ज किया। वी हैव सीन, वी आर रिपोर्टिंग फ्रॉम आम आदमी पार्टी ऑफिस एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. वी हैव सीन even the finance minister, he has already reached here. So lot of activities happening here. So we will also try to get their version the way they. ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਉਹਦੀ ਚੋਣ ਸੀਗੀ। ਔਰ ਦੂਸਰਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਵਿਧਾਇਕ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ 2022 ਚ ਵੀ ਜਲੰਧਰ ਵੈਸਟ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਸਤਿਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਵਿਧਾਇਕ ਜਿਤਾਇਆ ਸੀਗਾ। ਔਰ ਦੁਬਾਰੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਦੁਬਾਰੇ ਕਨਫਰਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਦੁਬਾਰੇ ਫੇਰ ਮੋਹਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਈ ਆ ਜਲੰਧਰ ਵੈਸਟ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ। ਦੇਖੋ, ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਇਹ ਸੀਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਿਧਾਇਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਤਾਇਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦੇ ਕੇ ਚਲਿਆ ਗਿਆ। ਉਹਨੇ 2 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਬਲਕਿ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਗਰੰਟੀਆਂ ਸੀ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਗਰੰਟੀਆਂ ਸਾਡੇ ਕੌਮੀ ਕਨਵੀਨਰ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਾਨਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜੀ ਨੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਉਹ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹਨਾਂ ਗਰੰਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਮੋਹਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਲੰਧਰ ਵੈਸਟ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਾਈ ਆ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਾਈ ਆ। ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਆ, ਚਾਹੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿਗਨਲ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਡਟ ਕੇ ਚਟਾਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੜੇ ਨੇ। So this is the reaction from the finance minister of Punjab, who has already said that people have put a stamp on the work which has been done by Aam Aadmi Party in state. Back to studio.
Right, Gurpreet, it seems there the Aam Aadmi Party saying that the people have finally given the answer in terms of Jalandhar West. Gurpreet, you're also tracking Himachal for us. So take us through Himachal. There an interesting scenario again playing out for the ruling party where the CM Sukhu's wife is leading ahead of the BJP in Himachal. Well, yes, of course. We have seen in Himachal also in the three by-election are happening at this point of time. If we can specifically talk about the Dera constituency in the morning, we have seen the BJP was leading at that time, and it was a prestige battle for the Chief Minister of Himachal Pradesh, Sukhwinder Singh Sukhu. And specifically, if we can talk about the Congress in fighting, that will be grown more strengthful if the Chief Minister is not going to make a mark in these by-elections. Now, we have seen the trends are coming in favor of the Congress also. If the Congress is able to win all the three by-elections, will give a lot of support and strength to the Chief Minister of Himachal Pradesh, because for last so many days we have seen a lot of infighting was going on and a lot of allegations have been leveled against the Chief Minister Sukhwinder Singh Sukhu for giving the priority to his near and dear ones. So after that, this is the prestige battle which is happening in Himachal Pradesh. So let's wait, because now we are telling trends of all the states to our viewers, and once the result will be out, then there will be more clarity whether Congress will be able to make a mark in Himachal Pradesh or not. And specifically on the Dera constituency, the whole prestige on the Dera constituency, because the Chief Minister of Himachal Pradesh, he has been camping there, he has been campaigning a lot for his wife. And earlier when we have seen BJP was leading at that time, then there was a lot of stress in Congress camp. So let's see what the trend is coming out. But as of now, it seems both in Punjab and Himachal Pradesh, is the prestige battle for both the Chief Ministers. Back to studio.